Auf jeden Fall müssen mer wie schwimmen. Also tauchen, um Skills zu kriegen. Und das dauert also e bissel. Das heißt, wir planschen jetzt einfach mal da durchs Hafenbecken. Ich hoff, wir schwimmen net da bei dem Ding vorbei. Bei die Polizisten. Und kriegen da wieder die fünf Sterne. Ja, es wird auf jeden Fall e langweilige Folge mit der Taucherei, aber es muss halt einfach gemacht werden. Ansonsten können mer nämlich net weitermachen. So ist es halt einfach. Ja, unter Wasser ist auch nicht viel los. Ach so, wir dann abnehmen. Ja, gut. Bringt uns aber nicht allzu viel. Also im Moment noch nicht. Gibt's denn keine Tauchschule oder sowas, wo wir hingehen können und mehr Skills kriegen? Indem wir einfach ein paar Prüfungen machen. Und leider dauert es so lang, bis man mal da ein bissel was kriegt. Ach, wer ist denn das da? Ja, man trifft allerhand Leit im Wasser. Ach, da haben wir einen Delfin. Lungenvolumen verlängert. Verbessert. Ja, jetzt können wir länger unter Wasser bleiben. Tauchskills haben wir dennoch nicht. Oder? Lungenvolumen. Und Muskeln haben wir voll. Ist mir zuletzt gar nicht aufgefallen. Haben wir denn schon so weit trainiert? Scheinbar. Wir waren ja schon ein paar Mal im Fitnessstudio. Ja, jetzt können wir schon einen Tick länger unter Wasser bleiben. Aber dennoch dauert es ewig, bis einmal die Skills dazukommen. Ach, da haben wir Schildkröten. Naja, solang es keine Haie da gibt, dann geht's ja noch. So, da haben wir das, der Club von Jizzy. Den haben wir ja auch schon erledigt. Jetzt hat ma fast abgesoffe. Okay, zwoater Punkt erreicht. Klangt des scho? Wahrscheinlich noch net. Wir schwimme noch e Rundn. Und mache nochmal bis zum dritten Punkt. Und dann probiere ma's nochmal. Also bei Woozie. Fett hammer aa und bissel abgenomme. Ah, gut. Oh, oh, wir saufe grad ab. Des hab ich gar nimmer aufgepasst. Des heißt, wir müssen dann amal dringend was essen gehn. Sonst gibt's uns nimmer lang. Kondition verbessert. Ja, wir brauchen aber mehr Lungenvolumen. Jetzt san ma eh scho über die halbe Insel geschwomme. Also wie gesagt, an Punkt mache ma noch. Und dann geht's aus aus dem Wasser. Is zwar grad e bissel langweilig, aber hilft ja halt net. Müsse ma eben mache. So, jetzt hammer noch an Punkt gekriegt und jetzt gehn ma mal außer. Und schwingen uns einmal zu Woozie. So, wo san ma denn jetzt? Ach, was hammer denn da unten? Ah, Westen. Wunderbar. Ja, jetzt san ma irgendwo mitten im Nichts. Wo keine Autos fahre. Die Straße is nämlich da oben. Gesundheit hammer aa verbessert. So, kenne ma denn da uff? So, brauche ma grad an fahrbaren Untersatz. Des da zum Beispiel. Welcome to San Andreas, fool. So, außer mit dir. So, jetzt hängt da grad einmal was. Jetzt hängt grad die Frames-Zahl, oder? Jetzt hat sie sich gebessert. So, da is so hell. Is da der Newel? Schaut fast so aus. Aber es macht scho e bissel was her, der Mod. Da kann ma sich e Haus kaafe. Oder Apartment, besser gesagt. So, wir fahren mal querfeldein. Halt, zu Buße geht's auch mal. Ah, man, thanks for that. Ist da wirklich so hell? Oder liegt es am Nebel? Ich glaub, es liegt am Nebel. Wir können ja mal nachschauen. Moment. Ja, es ist Nebel. Also das ist jetzt wieder die Originalgrafik. Aber wir spielen ja im HD-Mod. So, wie schaut's denn jetzt aus? Ach, zwischen 20 und 6 Uhr. Das heißt, wir müssen noch ein bissel warten. Und dann drehen wir noch eben eine Runde. Ja, der ist eh gleich um die Ecken, also gehen wir schnell mal runter und speichern. Damit können wir nämlich 6 Stunden vorspulen. Was ist denn das da? Kransteigen. Warum sollten wir in den Kran steigen? Ja, ich weiß nicht, ob das irgendwas bringen soll. Nach Mission schaut's nicht aus. Wie war das, zwischen 20 und 6 Uhr oder zwischen 22 und 6 Uhr? Da hab ich gar nicht mehr aufgepasst. Wir speichern einfach und sind einfach 6 Stunden vorwärts. So, jetzt wird's nämlich 2. Oh, yeah. You mean I can whack off even more times a day? Absolutely. Probably five times more. Because like the sports stars. You are a star. Now you're a winner with air in his shoes. Now I can reach for the stars. I've pumped up my ego. Pump it. Pump it up with Aeris. I'll need crutches if I do that.